Assamese, Karbi log. Sa jirding klui pen, S Singhi Robar pen, pini le thot mi nanglitum aphan sotak mande phere meme isi a video nangpaklang aphan nangvanpilo. Alamthe le chethan nangphi tonang. Lasi Kheroni malom an isi het ek doi din alang ka-viral apot alangli pine apen ajep along pensi pistol ne kopine kaphere meme angdeng asonsi alangli paklang. Lapen alangli lapu pistol asonsi kepaklang di. Laso alamthe abang theklonglok penta emethang ereng mi thurtok mate confuse det an. Kheroni angkang alongsi lason pistol kesan pulote lake kopilo. Pistol ne mate kopi ahormu ne la ba chinilo seta bag plastic pen thap thotsi laso apot penang an viral lo. Laso aphuthak nangtum rat atum kopisi laso a-step abang kedengji. Lake ilitum a-Karbi atum aphan paphere nang pu tong lason keklem ma. Mate netum Bihari atum det si dak, Bihar asonsi second Bihar nangpamanji aphan tong alanglitum kachesik kachedang lo. Lake apor lapen tarik si nangthanpo. Tangte Bihari aphan lang-ik chom tha. जानते हैं गाइस, सुबह सुबह क्या हुआ? इसका गाड़ फट के हाथ में आ गया, क्योंकि ये देखिए, देख रहे हैं, अलग ही गाड़ फटा है। Jasemet pet laso video tame nangtum thek panonglo, ketheklo mane phere meme di, neli mate ok chunghu rason. Delong parai kedamji aphan ta, ekeng an ta hedi, kachibi dam aphan ta phereji ason. Mane second Bihar asonsi alanglitum a-step kabonaiji aphansi planning kakuri. Sitame ilitum a-Karbi inut pen inut, inut pen inut, inut le thekthe tame inut thek, inut le lu tame inut re. O laso aphuthak dokok ajoine si second Bihar ta nangpaman ende. Sitame ilitum jongsi angdi angdon athe isi ave pulote Bihar, second Bihar nangpamanji aphan ke ba elom ta nangne. Lasi ilitum cheroktok lapen emek serai dai jongsi ave pulote arnisi ke ilitum Bihari akengpak tame ilitum chardom nangji. Lake apor si nangthanpo. Mo ke chekokji. Lahelo. Mo Rongman amengkui pupu ai pupu arleng sarteng pa laso alam chekokji. Lasi athe kaprek along damthu phi lonang, S Singhi Robar pen than phi lonang. Lasi ahir ingtangrak pen non malom lang kethe pen ajoine train alien ta pondakdak detlo. Lasi phere meme, phere meme abang ke lang kethe komantu tong kevangji ne ilitum aphan message nangpipe. Lapen temon komantu tong kevangji ne message nangpipe. Lapen chikli komantu tong vangji ne ilitum khobor nangpipe. Lapen ilitum mantu tong pirthe kevangji, mantu tong hem kirui, mantu tong temon thepi kevangji, mantu tong arve thepo kevangji ne lake khobor nangpipe pu. Kedamtang ahut ta neli than-elo. Lasi kachere lapen kaphere kenangsot ilitum. Kaphere lapen kachere kenangsot. Kaphere kachere lote la jongsi dolo pote ilitum ka-safety ta nangji. Penang an kahainu Delong hainu lo. Penang an monit atum ta pran damlo. Penang an laso dam keteng pen, dam kanghang pen ajoine. Penang an dam lang keteng pen thothedet, apor ateng pen thothedet ajoine arve kejang ahut tho, ketho ajoine monit atum penang an hem kalukson, hem kanokhong dopiklo, lang-ik chom than Delong kahainu a-video. Lasi jasemet pet laso video tame nangtum thek panonglo, lake ahir ingtangrak pen train ali si direct amatsi rurai. Di, lapulote kopilo, phere reji ma. Ilitum phere meme angdeng si dangli longlo. Emek athengno jongsi social media along purvak te laso video lang kethe pen le langle te kaprek ason ta lang mangve pute lang pen helo ilitum kaphere. Temon pen helo ilitum kaphere. Arve pen helo ilitum kaphere. Herai pen helo ilitum kaphere pute kopilo kenang la. Herai thepo jongsi nangklo tantan pute, hem jongsi nangklo dakdak pute itum kaphere ma phere re. Lang kethe ilitum chiri block nangtha hevi. Lake 100% lo. Ilitum epran kedam aphan ke Arnam along chehang-et melo. Lahelo kachere lapen kaphere lapen dam keteng abang jasemet pet abang avedet te pirthe along pu asonsi neli manutin aphan ta choningri kangtung. Dam pen helo monit atum kithi epran ke-ong. Hem kanohok ta dam pen helo. Lahelo klardakdak alamthe ke. Nangtum kopisi ahok ma ahok hem ke comment along thannon, nang reply aphan neli ready lo. Lasi angkung kaprek damthu phit lonang. S Singhi Robar pen than ponthu phit lonang. Lasi inut a-Bihari ilitum aphan nanglangplot mate Okhomia atum aphan nanglangplot an alangli lamthe ningje dak an aphisi alangli kechokche netum aphan nangkepenrem lapen nangkiputot nangkangthok tot nangthok-et, nangphi-ing-et ansi ilitum aphan nangtheng-et aphi si alangne chokchedetlo pu social media along mate netum rat athengno along lam klarang chipi ke laso alam diya unji ma? Neli kita ta diya un-e, alangliphan chetonglok kosonte alangliphan ke thengrop prop ansi keklem nangji. Laso sentiment dokoklo. Laso sentiment dokok pen ajoine si neli laso a video teme neli kasemarlo. Neli semar melo pulo sitame alangphan netum aphan nangthok-et, nangthok-et, nangputot-et, ansosi nangton-et si non aphi ke ne chokchedetlo pu lam klarang chipi ke nanglitum diya unji ma? No, no, no. Diya nangne lapen diya ta un-e. Diya nangne lapen diya ta un-e laso Bihari aphan. Konat Bihari lo. Aphrang ke Munna Chauhan. Aphrang ke Munna Chauhan nangthoklo, netum aphan nangputotlo. Non abang ke Munna Chauhan abang dojolo, laso Bihari aphan ko nangputotlo pulote kopilo? Kedo lang. A Bihari ko-an kelang me, ko-an kelangno, lang-ik chom tha. मुझे नहीं पता था कि इतना मेरा वीडियो वायरल हो जाएगा, इतना लोगों ने शेयर करेगा, चाहे हर कोना कोना तक पहुंच जाएगा। उसका लिए मैं सॉरी, माफी चाहता हूँ असम सरकार से और हिमंता सर से और हमारा तुलराम सर से, सीएम सर से। गलती हो गया मुझे, आप सब माफ कर दीजिए। और हमारा कार्बी भाई बहन लोग हैं, आसामीस भाई बहन लोग हैं, सभी से मैं माफी मांगता हूँ, उसका लिए sorry. Next time से मैं ऐसा वीडियो कभी नहीं बनाऊंगा, नेक्स्ट टाइम से ऐसा कभी वीडियो अपलोड नहीं करूंगा, उसका लिए आप सबसे सॉरी। गलती हो गया, हमें क्या पता था कि इतना मेरा वीडियो वायरल हो जाएगा, इतना तक चलेगा, इतना सारा लोगों ने देखेंगे ये video. Jasemetpet laso video teme thek panonglo, alangli lamthe kaningje alam nanglitum rat atum kopi pulo. Neli ke sentiment do, nanglitum sentiment do ma ave ma? Neli ke ningkang, nanglitum ningkang ma kangke ma? Neli ke longlok puson akereng teme thengbo bi, akereng teme war thengbo po pip chok-i po an. Sentiment pen ajoine pulote nanglitum sentiment na sentiment me? Sentiment lo. Lapen ilitum nangpacharvoi aphan Assamese aphan nangpaphu ponlo. Di, Karbi atum aphan ke pa nangkiputot, pa nangkipu sita ilitum ke putap ma? Putot te ke ne Bihari atum aphan he. Bang dojoi te ilitum ta dojoipo. Bang longle nangkithi ajoine si ilitum ta aron ri pen ilitum alongle nangdopik thip ajoine si ilitum kachesong chot mati. Ho puru pen bang kevang atum aphan ke ilitum plung ma plungple ke? Ilitum alongle Sixth Schedule angkang alongle nangdopik thip aphan si ilitum plung chot ke. PGR VGR ta lasi chesong chot ke. Ilitum apuruk pen nangdo thip atum aphan ilitum plung ma plungple ke? Eviction si ke. Eviction ma? Netum alongle nangthidet nangdopik thip ajoine si ilitum ta eviction chot. Lahelo jo. Lasi alamthe ta pading-elo, lapen langmesen pete un-an ke share, subscribe lapen lamthe la-an pen le report-ik chik nang, kadokave aphanta kardom.